Буряадай оюун бэлигтэ уран шүлэгшэ, кино найруулагша Барас Халзановай түрэһөөр 85 жэлэй ойе нютагаархидынь тэмдэглэнэ. Сэлэнгын аймагай Жаргаланта нютагта 1938 ондо түрэһэн Барас Цыретарович Халзанов Буряадайнгаа, бүхы Россиин киногой урлалда, поэзидэ гүнзэгы мүр үлөөһэн. Свердловск ошожо, киностуди ЗОВ гэжэ нээжэ, тэндэ ажаллаһан байна олон жэлдэ. Киностудида ажаллажа байхадаа 11 кино буулгажа гаргаба. Тиихэһээ гадна шүлэгүүдые бэшээ, элдэбын сборнигуудые. Тиигээд эгээ манай Буряад гүрэнэй эгээ түрүүшын кинорежиссёр гээшэ, ну, манай Барас Халзанов. Барас Халзанов буряад болон ород хэлэн дээрэ шүлэгүүдые, кинодо сценаринуудые бэшэдэг байгаа. Барас Цыретарович кинематографын ехэ һургуули дүүргэһэн. Энэ бэлигтэнэй 85 жэлэй дурасхаалда Сэлэнгын аймагта элдэб янзын хэмжээ ябуулганууд үнгэрхэ байна. Барас Халзановаймнай 85 жэлэй ойн баяр сентябрь соо болохо. Тэрээндэ бидэ баһа конкурс чтецов хэхэбди. Энэ бэшэһэн шүлэг дээрэнь. Буряад гүрэнэй манай залуу кинорежиссёрнууд баһа конкурс үнгэргэхэбди гэһэн, баһа нютагаараа даа, баһа бүхэ барилдаан үнгэргэхэбди. Барас Халзановайнгаа 85 жэлдэ зорюулһан. 2013 ондо Барас Халзановай 70 жэлэй ойдо зорюулжа, Сэлэнгын аймагай хүтэлбэрилэгшэд, Жаргаланта нютагай ажаһуугшад болон Халзановай гэр бүлынхид сугларжа, хүшөө табиһан байна. Тэрэ хүшөөень Улаан-Үдын «Лотос» гэһэн хизаарлагдамал харюусалгатай эмхи бүтээжэ үгөө бэлэй. Жаргал Лайдапова, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.